Taiao ya ola matu talo alo fangiele tua lo sungele tausim tanga luenga ya mo pele malo siltino fasi sili le ngama ya wala wala wina wala fi au tala le le tua i tonu le nei ayo wa falle malwai ola matu tala le malanga fa lo tel ole ale le paia fa va kiu a au lo paia sa tu fa fo Samoa ma ona tua oi ile amata mai le one le fia le ta saua o tu manua se ia paia le mauta o mai tai na fa dua wala manu ele wia o te moai fa tu lo tu ai paia mal mal lele wa sa nei tu lo na lava se no le ang le o le tua ia o tātou whenua ai i manuia. Wau lele o tātou whisil whai maunga wau.
ai le o maunga o le ulau mea i le soifua manuia ma le langi mama. Ua mau alunga ai le nei tae au na liunga lua. Ua lea ua malu tau e pa ia whale balo, pa ia whatala lelei, pa ia foi whale anganu. Pa i tā foi le, tā puenga maua le usonga puleono sa la whai nei. Lea o tātou poto ai marai whatu nei o tua pui whatu. Ua le pa ia ia tia ma luman vai. Fia foi sua ma tina osi. Le whale fia ma le whasala whai. Lo longa pule ma le whai toanga ma le malu lavalea ia sa le longa. Ave ia la lo leo whatau wā. E whai ma whakonga anga lu tanga luenga. Wale fia mai. Fionga le ministar ma tanga luenga. Fionga ia la ule le mali toa Polataivao Schmidt. Te nane foi le ministar lango. Fionga ia fui maono na ia watito. E mai se foi o anga o le nei tanga luenga ma le malu la whinga malama. Mato te o folo fatu whatalo fatu. Ma lo le soifua manuia. Ma loa fua i lau mau. Tātou pe loa i nei tai au, so mai talamia au, mariu mai i le nei tai au māta ngō fie. Au le aunga ote o le pā mai mai o le nei tai au. O le a whapea na tulei sau noa iai, le a fionga i ministar. Me lea o te wāla au tuai, ma le nganga whalo tele, na o fionga i ministar, ia mō lau sau noa ngau tu, ma le nganga whalo alo. Ia, o te manatu o lea ua mai au na pai lau fono sa ma whai ngā o le tātou tai au ma le aso. O lea whai ua mai au na tātou humori la palapa o malo, tātou mamori la au i whongaa i le tua soifua e o na mana, alo na malosi malava o tātou Fisheries i le APITA o PISAGA. O le maota o lo sunu iai le alalafaga o tātou e kalisia me totisi i le tua. Mo le ele ngā whawhetele i lau sunga le whawhetele i le taulangi. Lau sunga i le taitai o le sauninga. O no le whea ufola fola ma le upu whamanatu. Upu whala e au e tō matauina aile nei wha moe moe o le mtanga luenga. Lau sunga Reverend Tinau Mea Livi a wasui atu lo wala le whanga. E mana ia lo fio mai uma i tātou nuti me whatasi. A tono te sila fia e fwoi whawhai le renga o limu mo whaisua me whapea. Ia, e lo nganga whaalalo, whawhtai e tuai e whai lo leo e whai mawhonga tau mori. Minister lango lango na si mena i titi. Le tau ia ngā ruenga le tua, a si maa au le. Tātou maa lo e whai intalo, maa au le nei tai au. O pa ia o fui fatu, ia atua nei o whatfatu. Manatu o le whaafioanga e fio aita pa aunsa le lulonga. Ia le mari lenga le mali etoa, ma le whaale fia, ma le whaale sala whaitu lo na ia. Wa asam whai ngā o le tātou nofo a pule. Ia mai fui fatu se ia pa ia sa le aula ma finao. Ia tainane fo i le pa ia ia vaisingano ma palauri ma sato paitea ia la le o se leo wa le pa ia o le tato no fa pule sa fo i fai ngā wa pa ia o falo polo to finga ia te tono se lo o ta oto ale mamalo le tato tai au fisisi fai ia o te tau fio le wa mai o na sa no ale te lenga ia sa le ula e fa fela ia tu le pa ia ma le mamalo maulunga o to fionga tupu mai te mali in fai launga fa le tu matausi sa au mata mai tai o loutou pa ia ma loutou mamalo sui fifilia o tatou malo sa tatou whengai ma tulanga whaavao malo so tainga wawalarata o tatou tanga luenga ia tainane loutou mtafa i oi fai i matafa i oi whaasui o nuu ma sui tina o nuu le tatou ngā luenga whaau pēa o levan whatatia mai whainga malo o sola o lo whaau pēa i whainga malo o tatou tula i whainga malo fifilia o le talitonunga au tū lava o nei ma le whionga minister lango o le maua leo le abanofa pe nei tatou whiroa
ma o ta ofi o le ua taimi le nei fato a tatou wheloa ia le whapea taluna tula mai tau veina o le mtanga luenga whelo ma ngā lue ai ma iaba o le whionga ngā whtasi o le whamoe moe au tu o na iele tali tonunga i te le loutou sao te le loutou ngā luenga i te le fo i le malusianga o lo ia ao o loutou paia ma loutou mamalu e mau ai le mawhtanga vāwala lata an tanga luenga o Faigafaiva e ma loutou mamalu ma tātou nuu mawhioanga le au ngala tātou mawhtanga le aso nei ina ia o tou sila fia ia fufuanga ia wa mata na whatati atu e le tātou Faigafaiva fifilia tulanga lava ia tau Faigafaiva la fumanu ia tulanga tau mea whawhanga ia maisi tulanga uma o le atoanga o le tanga luenga o whatoanga ma Faigafaiva lea ma te ngā ruru e mai awa o manatu e tau ama whai ma maua statou wa wanofa pe nei la ngai te le loutou sao e whaamana malama i te tonu o tātou nuu ma whioanga mai tu malo ia Polokalame le whatati atu ina iau tau silafia ma fuanga tapenanga, whamanianga, ia mamea ese uma o le whafola atu e tātou Faigafaiva fifilia. Ma e le to e tau nāma se laina fo i le tau te wawa ai pea i le tele fo i o isi matanga le. Ma la tau fo i Polokalame ia e whataba le vale atu. Aol tai ao nei whapito pea la utala i le matanga le ngo whato angam Faigafaiva. Le ala le nao le tāua i o le tai ao nei. O lo tātou whatasi ma le sui o le FAO, o le whalapotonga lea le rolangi o watu ma le whāsfo tausanga o tātou mafuta i Samoa nei. Nā mai le waitau o le whionga i a tamasese le lofi whā, le pāre mia lona lua o Samoa. Nā mai ei le whalapotonga le nei i tau le FAO o me aia le rolangi. Fatu ina lona ofisa tutu tonu i Samoa nei, o le lato tiuti, e koneti o le malo o fatasi i whaalapo tonga uma le malo le lalo langi ato. E maua mai e soani mo tau mafa, o mea tau fatu angam Faigafaiva le lalo langi atoa. Ai whaafitai le tō whaa nāta mā o le tātou watunu. Na lato toso mai e nei whaalapo tonga mo tātou le nātei. Ia o le la o tātou wa ai tūlanga o lo whaasoro pe ruma le anga ina o le ati ina e ina o whatoanga o Faigafaiva ma na fumanu tono le tunu. Ono le tu i nei ofisa i Samoa. E vāwala lata ai le tala noa le minista o whatoanga ma Faigafaiva ma na fumanu. I le pule sili o le FAO. Ia le la tātou te whatasi ai ma le pule sili o le FAO. Ma la tō foi nei. O lo lato whatu peina tātou tala noanga i le so. O lato foi nei, o lo lato soani mai i metotia, ma aikia, ma Polokalame, ma oonga, ma mea umalama. O lo o nai mai e wha amala ma lama o mai tato watunu atoa. Lato foi o lo mai e soani me Faigafaiva, ia o a uma mea lea e tau te sirsila atu runga o TV, e vai aso lente nei nana uto va i atu ai wa watu tato me Faigafaiva, o ili afi o suo, pa waia, o a uma mea na watu, o fatu la au ese, o tupe e watu e tue whaita, to whawhailele ngā rimu, whawhailele ngā iao, ma mea nā, o le sosoani le nana watu le lua vai aso talu ai, e na tanga luenga le efe, o lona winga, e te lelo na tau, mo loutou silfia, le tatou so tanga vāwana rata lea. O lewa, tulai le whionga i a Rosetti imo, Rosetti se tulai wha, o le pule siri fau le al tātou mtanga luenga o Faigafaiva, mai tātou patipati imo le. O ia lea ua tulai ua whirifiri al tātou malo e tau ave, wha o wina ngā luenga o Faigafaiva. I le mai e ai o le fo isa autou pare whea ngai, o ngai mangele, ia ona ua mai e fo ilona taimi, e le mawhaina ngalo fo i lea tamali o le tunu umalana fo i soi fua wauna. Ia, o le vao, o ia lea o lo ngafa e vai tātou ofisa i Salafa i nei.
Ia malefionga ia mai ava. Ia o loo ma pava lua ma le malolo ai masi tau whaingo le tātou mtanga len. Al tai ao nei le paia le tātou mafutanga. O le tātou tala no whawhale. Te tonu e leile nai manino ai le mafua ango le Polokalame le e nau atu ai le tātou mtanga luenga. O nao se vaenga o lo mai nei lua sihuru tātou nuu le tātou teo mai nei. O le isi ato anga o se la whai e o mai tai ao. Ian whai fo reo tau talanga whapea awa manatu e Vaaia ina ia uane i toteleki. Ian a le langona leo lo leo. Ai le leile tātou nuti mea bāwala lata ma tātou miritino whaatasi na ia whai le whasoa. O le whasoa lea e tau mwhaitai au nei. O le unai lea o tūlanga o le toe whaalau le leia, whaateleina, puipuina, ma le tūlanga o tātou whingota o le aloalo. E ese mai fo i aisi e tātou wa o onga sa whai mua o whangotanga i tua atu o le au i mele loto. Ono tūlanga tū ngā o tātou iai suingo le tau, o leo tātou mai tau ina. O le tuatu sa ai le mea sa tātou soifua maola mai ai, ma le mea leo tātou i le teimi nei. O tau si le fia o si ta i le tai, o si i le mea sa whati ai ngalu. O tātou wawai o sofia au wala i le ngalu. O amatana tātou wawai o no whanga sa mawhanawhana o maruru. Ono whanga sa maruru o mawhanawhana. Ono whanga sa maua te lei leia o le tue maua. Ono whanga sa maua te lei palolo o le tue maua. Ono whanga sa tele na tātou mai tauina. Sa ngā iai le nuu e whai e tātou i a woe per whatalingo le. O tātou me masani i la mutu whatari lei ale nuu. Pa mata na mau. Pa mata foi na tātou wa ia tūlanga o le le toi ngā tusa o le alu o le Faiva ia so ia na le suruami nute moru ai te fo i meua tumu lola e tumu papao te mine ia o a matana i mauru mo le fai tu lafa tu ata mo se mea ia por tulanga foi la le alu o le aso e su ma le tulanga foi le o le afianga ua e luatu ua e se fōlinga o tu ma au ma mesa iai ai se a ua ma losi le suinga o le tau wa ese anga le tai whanae. Wa iei peau tā, wa iei peau langa, wa iei peau marulolo, wa iei sunami. O mea lana, wa sui mai le whaavai o leo langa o le Gataifale lea, sa tātou masene i tsa wari e tua i le matawhanga i le ingi o se vai. Ia mai loatu e whaamalu e to sau. Ia le taimine, ia a ele a fia le alamea. Ia wa e tū se vanga le mawhauwhau a se spito. O tūlanga na, o lea o tātou wafia le temi nei. O mawhauwhau la le tātou tanga luenga o whātou angam Faigafaiva, nei temi unga. Sa tātou le whaiaise ngā luenga fsoaswani langa, sa tātou o atu e hao mai mea rofa le tua. Le tua whātupu mwha alapo poa, mwha le leisea, mfunga ma mea na, an tātou atua o mai. E le ai mas tātou ngā luenga na whai e tau whaamapu e pe pui pele leo pe whawhailele. O le mafua angala le tae aure nei, ua manatu le tātou mtanga luenga Faigafaiva. O te tau na matua i tātou toe a ngā i le lei. Whaile a wala sosoani. Tofu lava tātou ma le Gataifale. Tofu tātou ma le o ngā sami o lo vaai. Tofu tātou ia ma tūlanga e nai tau te sirifia lau tau tu ma whale pe a whai tau te mua whale moana. Ia i eri vai vaenga leo le tātou ngā tei whale lata. Mai le mta whanga i tau lea au ia lea alo na. Au nei alo umo te le tau whai atu lea tau te sirifia. Mai le mta whanga i tau lea au. E ese fi ngota mta whanga ia ngai lea au. Ese fi ngota a foi faula ra ila tele mano no ai tatu limu fai mai mata lelei o alili o a uma mea la to te sifia te le ta fai o tu o pone ia ele fai no fam talana me pe toso pe laina pe pulu ia
o whingota umana lea ta tātou ola masani. Peita, o iai rol wha maupoponga ma le tu lou lava fo i le upu marangangana. Wa la tu lou ma le tangata fo i lea so ona whai. La lea fia wha matalanga se tala. Ia kukuro marwhangai. Ala kuloa ka kui am. Lulula na avangiu king. Lulule Clorox. Malulu maisi me e leta tau na whaia. O nā lole, i antula i mai lole o le mele. Pepe am. O leto e maua i o ia e whaafai lelei amu ma maua mea ai am. A o ia nā lea tātou te o atu ma mai tabi e sua al tātou atunu. O te tupu mai fo i ma wha mai lava ia. I te tonu o ngā sami au ne o tau wha pere i wha mai i te tonu o a au ma whi ngoto al sami. E iai fo i wha mai e te tupu o no me tātou te o atu wha tino o te tonu o le. O te tonu o ngā sami nei. O vaila au ma me leanga ia tu lou lava le whai enisi. E tu tupu ai fo i isi wha whitau. I te tonu o sisio manga o te tonu o amu ma au tonu le tunu. E maria bai tau nā le. E pei ata whaalafonga ko meso nā mtanga luenga whatu amu. Ua matua wha le tonua amu ma au. Ale uku sao nā le o tu la e temi nei. Aisea, ua tātou le whaiar ngā luenga tau na whai. Pui leo whasao. Mō tupulanga i le whananau mai o le tunu. O le tae au la nei, he o manatu e. E batu le whamalo ma le whaaftai mo mua. Ono utou Faigafaiva filima, ma lautou ngā luenga. O lautou ngā ruru e langa e telefo isi a tō mta whaioi. E le na o mta upu le reta tala noai. O au wala ngā rue. O le sisio manga, Faigafaiva, ia. O soifo maroloina. O mta upu mana i lalo lautou vavaina. A te manatu whaasanga tasi mai alo tō whina ngalo nei mataya. Ki tātou tara no. Ma abatu se whina ngalo le nei mataya ngalo. I le tāua o le mea lea tau whai atu. O le tātou tō e o e tō e whaile faalauiloa Polokalame. Mo le whaile reina. O le anava mautua na tanga alwenga. Ia lava tau mafa. I to tonu lava o le ainga ia le nuu maritu malo. O a tau mafa ia o ngani e tuai, tau mafa la i o Gataifale le tau whai atu nei. O leo matua sa auni au marumtanga luenga, matua whai a tātou whawhai lelenga. A tātou amata i tātou whawhai lelenga whai sua le ua le vana watu. E ui ina le aise tātou tupe o maua, a le tau ma mawhai le atunu. O le tu tātou le nā. Ai le o tū la i le tūlanga e ta tau ona le. E ta tau ona i ei tātou whaisua tau mafa. E hoi tātou whaisua tau na whai mawai tupe mo le abu whafo. I tupe maua matamau a inga peita, ia. Nā le lau walo al mire tātou te manatu i ei. Leo whaasolo atu tūlanga o tātou whawhailele ngā ariau. O tātou whawhailele ngā tilapia. Tātou whawhailere ngā limu. Ia, o lea wa umana o awetu alalo i le uro ntanga lea. Tātou wanga i tui tui, o le vanga, o le tungane. O mea umana sa i matai ai o le tātou atunu. Tātou toi o e toi whaile tūlanga. O le whawhailere. Pai pēno whatu momo, nā tātou atua o maki. E le aia mas tātou mea tasi o whaia. Tātou atua o maki. Ai a whaila tātou whawhailele ngā. E whesosoani i le whaare nā tūla le o laimen. O te terito. O le a ngawha tau li mai na loa. Tūlanga tau tau mawha le tunu. O le uau tau si sira le teimine. Ua tātou wola whaalango lango tele. I whi ngota mai whafo. Le ua a matan tātou wa i le ia fo leo le flaunda i neki. Wa amatan tātou wai le tilapia mai whafo i nek. Wa mai le samani mai whafo i nek. Wa mai maso mai whafo i nek. Wa mai ula mai whafo i nek. Wa mai ula vai mai whafo i nek. Ia whasa o mai au pe a sela tal. A o mena. O mema whai una tātou whaini.
o mea mawhai o na tātou whai leleina I nei. Waitu loto. E fia ni waitu loto I tonu I salafai. E mawhai na whai lelei ula, ma tunga, ma tilapia. Tatu tala no le temini, ala tafe ale miliona, ma le miliona o lita I le sami. E lei mas tato mea whai e. Te le lopo I se nuu o lato whai e se atina, e se nuu o le leise lato waitu loto, po se ofa na tulo e. O lo lato whai e se matua whato a ngā hi a te lei salafa. A le whata tali atu mtanga luen. Sa auni matanga luen e tu inatu tama ia. Sa auni von tanga luen. Ma le futa atau mai tato konteina me ai mo tilapia. Le wai nei salafa. Ea matamai ia. E te alua oi whailau. Whato a matilapia. A wha pepu I pui lau lima se lau po lau wafe tilapia lau tamai paia. O le lima se lau fo ina hai e te mau a fo ele sola se va ngau mati. A e whawhai lele ma e tausi mawhawhanga o aui ana e tau mawha. Whapena fo iu la vai, whapena tu ngā vai. Whapena fo isi tu langa tau whawhai lele ngā vaia I to tonu o ngā sami vai tu loto. Tato atu le sami. I o le whasolo atu pea o le vai asom nei o I whasale le anga. Le te tau matua ia tātou limu fuafua. Ia maisi tūlanga o tātou me masanina e watu. Whapena fo I tūlanga I le whaafai lenga o tātou whaisua e whaau pe mea nā. Ao le aunga me umane. Ia maua pēa le sea I le atunu. Ia maua pēa le funga I le atunu. Ia maua pēa le vanga I le atunu. Ia maua pēa le tui I le atunu. Ia maua pēa tātou mea tau mafa. Sa masana. O tātou whiola mai. Tau sami nā sa ieri tali tonunga I le teimini ne. E o tātou mātua le se lau tau sa. E wana lei a mai. Male mea anu. E o tātou o nei tātou solo ana I le DMC le ngātai. A mai ei mo pepeti e mai whafo e ropo a mela I. Ai pe I whape nā le whamanatu ma le langona. Moa o onga nei. Ona o loutou paia ma loutou mamalu. E tau te whiso o tai wāwala lata ma pulenga o malu. A li in whai pule. E iai loutou waso e whele songa fua al pule nuu ma le songa fua al tina. E ana tō wo lola ia e tala I atu e whamoe moe on tanga lua. O loutou tel tonunga a whiso o tai mena ia ua tātou ngangana lo ngangana e tasi. Tātou talitonu le talitonunga e tasi. Ma tātou whiso tai I le langona e tasi. Ia oa, ma ia lava tau mawha. I to tonu lava o lou nuu ma lou whioanga. I le tūlanga o le whaatupu te le inga o tātou tau mawha. O le mawhua ango leo mai o ntanga alwenga. O leo sauni ntanga alwenga e fsosoni atu. Lea ua mai le FAO e ta pena po o amana o ngai mana umie o tau e ao ai. Le se tātou stepu lungatu. Ina ia matua manino lele. Mea le mana o mia e o tau. Mo ati na e ia la a. La umana watu rau lea wanoa I ai la tau o lo iai le to mai whapitoa. E wha amala malama o mai tato mea le la whai le so. Lea tau na whai nei e pe o vaenga ia le sa tula I mai loa le tātou whai ngā malo mai loa tau whai whatu le sosia le au whai whatu angai sa vai. Anga sa lei se mea. Lua fesu ono e sunsuru atu ia nei to ina nei. E o te tau whatu le sosia le fina ngalo le sosia pia whatu. O whatu whai. O mai le whai. Lena leina whai. Whatoa a matel tātou sosia le whai whatu anga mosa la whai. Lua fesu ono. Ina o minista mo te mirale nei o le o tolu tatou vaenga le wai o le au fai fatu anga I o me to o le au fai faiva I me le au fai la fuman o tai au foi le fa pe fai el tatou fono ato po inisi o to fio mai fa la lo ale so so ni se tasio fa le tupe na te ofa ina mai no nga tupe mo la fai fatu anga o masala fai National Bank tai au
A nei susuenga uma, o tau whainga nantanga alwenga ina i le ngata e mau atu sosoani le malo. Ai mau mai foi sosoani fale tupe. E sosoani te tangata la vai. A ono nonga tupe, e maa malo na tiri, no na tului. Ai to tongi ai o e lau nonga tupe. Pe a matatu e le lima feta la, o whaapunga na e se isau pele, pula le fale tupe tae au e faalauiloa. A nei sosoani uma, ia sanu isao, le sa mala i le uru whao. A whai o no ngā tupe nei o me tau Faigafaiva. Ia le sao i me tau Faigafaiva. Whata wailau mata tau, whata ulau mata, whata o se vai pato. I whata ulau ofta ele. Ia, ma me umai te whao ngana i te alu ai e te whamota. O sosoani nā lea e whamatalatu. O sosoani mauai i al whaamama venga. Ai mai se tūlanga o le whātupu tere ino le atina e le tangata la vaia. Ai o le aunga o le whaamoe moe o semina whaalauiloa nei. Le Vaaia lelei, Pulea lelei, o Faigafaiva o le Gataifale. Teimi ni sa moa leo tauā ma le lātou vaenga i au wala tātou te lio ai, ma pui ai, tūlanga uma lava o le tātou ngā venga. Ai peo no whai atu le paia mal mamalu o le tātou mawhitanga. Aua ne o tātou whaataritai. E sau lesi tangata e whaise me lelei mo oe malou ainga malou tu malo. E le te tau tātou toi mawhau whauwha pena le tengi nei tu lou lo tau paia malou tau mamalu. Wa ta tau na tuu le me nei o le tātou wola whalangolango. Tuu le me nei o le tātou wola se longa tuu mai e le malo le me le lima. O leo o tau sila, leo whata abale atu le poroketi, le vavao i le atu nuku. Le miliona tala le watu e tufa i nuku mafio anga. Ia, o na ina le tofa, e o ina tele upu matala o no fi naunga tu lou lava wha vale valea le porkiki. Ai o le ato alia i fua, le mafau faunga le leina, la ina fai le mele mo le atu nuku. Ma e le toi solo muri le tato malo na tau pulea. E wau tō vaai, o le o whata vale atu la vai nuu mawhi anga. O ai ale tu malo e fia manuia, o ifo e langolango le poloketi. A o ifo e lai tu malo e le fia manu, na o lato se atina e mase manuia, pule lato. A o tu malo ia pe o lo tu malo, o matou sauni matou, whaonar matou miliona, ma wha solo matou Polokalame. A o tu alalo fo le na, langa o avanoa o mele au, maua le teimi e le maua le avanoa. O lea ua mai e tatou whainga malo, le tino i tupe mo le ua i teimi i a ao o le atunu. E whailau tō polo whaasoa a wāti na. E o ia ina tele le mauwhe lava sa i o whina unga mātou i lunga. Tā tia mai pēr mena i a mātou. E whaasao atu lava tau whaavalea ma tau whaasele atu. E whaasao atu fo i whaase ma whau whaase whina ngalo le atunu. Ale mea moni lava ia, ole mea moni le tau te sirisila i atina e, ma mea ia whata vale atu, mo le manuia lau tele le atu. Ngā ngana e watu e lau wha malosi, e watu e fo i lau tua lalo, ma lau wha ololo maau, o pa ia mali mamalu, o tātou sui anu o masui tina, o lau tau mata whaioi, o le tātou ngā rue whaatasi, ma le matanga luengo whātou angam Faigafaiva. E tau te sila ai ni mata upu o tau, o fofonga ma le tō whai tu malo. E tau te au maia le mea lai tupu le tu malo ma tau o ngā sami. Awane i aise si oti tua se langona. Wha leo uma mai mtanga renga o te mana ai uma atu le seminare ni. Wa tā tia le li poti lunga o lau kesi. O mana onga uma nei o Gataifale o tu malo umo salafati. Ia, on tātou te taranoa la, wa tātou taranoa fai whapene tau sang fok. Ia o atu tau sang fok, wa uma na solau pule meia sa tātou watu ngalua. Ono le urua tengin ne o lefa tātou whiloa i ma tātou taranoa, ai paulo le awala i mawhai eina i loa i matanga luengo whātou angam Faigafaiva, whaafita uli, ma mena e tutupu ia oto. Tātou semina whapene. Nei manino ma mala malama lelei le matou tau mawhai atu. Manino foi ma mala malama lelei me nai tau te sao no mai, tatou tu whatasi.
Ia, an tātou mo o la i o le aunga o te ma whamoe mo o le tāo ma le aso. Mori le ngā whaftai, i whai lo mai apa whapeo te lau atu tātou lisi le i o mauti noa o le i nei uma tātou sui. O iei nei sui o asau, whaftai, awala, whaftai, ta māmel tina. O awai uma mai sui tina ma le presidente ma sui tina ma le nu, o iai. Ia, vai o e whai masui. Ia, vai sala, anaia, whangasā, sā taua, whale alupo, ne iafu, whale lima, tai, vai whale lima a koa le lasu i kōru. Awane ngale whai fwoi tātou tongi me i o le awa. O ngā sawai, ia, mānaia, fwoi lunga, mānaia, satu i atua, mānaia, salai lua, siutu, mānaia, satu fia, alo, papa Pulea, malo Vaitomuli, malo Salelologa, malo Salavalu, sai pipi, fusi sa fotula fai. Malo, ya, mesta tu pat. Kalau kau fai am pat tato motato. Kena isa se fa fia ina ma fa malu tato fa malu tato. Wala no ta ul mele la nga isa wala u tau tu ala lo ito te telefono al milion ma. Mo ia la u. Ia te tau ona sila fia te telefono al milion. Tu lango poloketi i le Gataifale pe au na ia tu lai o tau. O le aunga na lo mana o ia. O loa uma le lisi lea antua foi o tau fai pule uma le ma ke whea ngai i lo to finga fa te fono. O le fo te sau fai le komiti e io ai tato tupe le ari fa. Ia tato fa so tai le ia la me na poloka i fo tato sa waalu ro me le to poloka. E pe le nganga na mal fa me mo le nganga fa te tele. Ia man mambalu solo to sau fa inga o tato pule nu matulanga uma. O le whamanatu muri. O le tūlanga lava o sota inga ma le ofisa i salafa i nei. Ango te loa e whaisi pāwā mamau ma tūmua. O le tāua i o le mele nei o le sota i mai a le vau i nei. E nisi o whawhita au le tūla i mai i tūlanga fo i lea tātou ke le mai tauina. E ei me fo i te au tupu e le masania. E le limu na tau atu i a te au e whai puro satu pai tea. O tupu i ngā tai o satu pai tea pise vau. A le tā ua la ma mori atu le whai pule e a te au na tau pulea. Na vawe ei no so tai mai i le ofisa e wa aipo le alme lea. Ma o lau fo i le tu wa lalo i tato o sau whainga. Auto sila fia loni me le masani e i le ngata i whale o le tato ni. Wha mole mole. Longo le tato ofisa. Wa iai lava tūlanga o le vaitaimi nei wa ese mele wa iai tei wa manuane se vaitu loto wa ola se koro kakaila. Hatu ai fo, lango le foi salo atu tala le vaitau nei wa i tanga tau lava vale mai whawhua mai me whapenana mai le togi tato o ngā vai. E po nisi mea po o nisi fi ngota o nisi fo i a e le ma sani tato vai e ala mati e tsoi fua. O le tātou ngā luenga whai whātasi muri le nā. O lau fwoi le tu o lalo, ia whai lo tō pa ia matulau lava o tātou uma lava o tausi mea a tātou nuu. Mā whio anga mai tu mā lou. E pui e o tau le lau tele o loa whio anga ma lou nuu. Ai ma le maru pui ngā nuu tua oi. Ma wha soro atua ma le pui nga
i le National Protection Security o le tunu. Au foi nei mapo ina au tō vaia se va ai le masani, ma se asa e vaia e ofi tō wava po ai, longo ntanga luenga. Pe longo foi leo. O tō vai le mele sa teimi nei folau fasaina ma mea ua. E se le awala le sa. Mai o te tatalo atu ai. Iau tō alofa ngia la tāsanga muri na. O lo iai Faigafaiva whaasori tu la fono leo atu ai nisi tangata mai whawhawhatau me leo le funga. La e tāwhia i le wafin tautu le container atoa. O funga e whaitau miliona lona tau. O ave whaangau i whafo. Mawai la tātou tupe. Ai le anga o mai tātou sisio manga. O menei o āmu. O sau ai, o mamao, ma mea ia tātou te le tau mawhai. E au ngāri sisio manga e wha mamā i Gataifale. Te tātou te iei fōre o le funga e mutu rua. Tau mawha mai luma e whiaura i whafo le spito. O na wha mamā i la i o tātou Gataifale. Peita, tātou waine ua matana pefu. O na le whare nā tūla le nāo. O mene o funga o le wha mamao. O mene o Gataifale. E tātou le tau mawhaina o mafunga nei. E tātou tau mawha tātou me masani le masani tātou tau mawhai. A o isi funga uma, tuku e wha mamā i le. Tūlanga o le tātou sisio manga. Ma maua lelei ai a lelei, ma manino ai le sami, ma lelei le tā ele. Ia ma lelei mo inisi fufunga uma muli dumarai. O lau tārsanga muri le nā. Wha mole, e wha a sā. Le ave se ino mene i o tātou siki kampa. Leo mai nei lesi au lava vale laka loka isi. Ai whai whaamsinonga o isi. Ona ua maita fua me nei. Ma o whai nei tātou tangata le tupe. Ai o au mai pakete me ia. Amal mole, pa ia mal malu o tātou sui o nuu ma sui tamai tai e wha a sā. Pao lau tatalo, wha amale mole. Longo le vau, longo ia Rosetti, pe longo leo, e tā ofi me lea. O lo wā lea lofa lea oe i lousi o si o manga ma le o ngā sami o ruma whale o lonu. O lea ve ese o mei. Ai au te whautuaina, pe pa ia man malu o le tātou mawhitanga i o maane le so. O tō malmalama o mai se whātou whala inga le tātou ofisa. O le la mo moli atu, ina ia tā oso ai, lo tō pa ia, ma lo tō mamalu. Ina ia tū mau, le va aia lelei, Pulea Tatau Faigafaiva Gataifale o Samoa. Ina ia maua pea le tātou tau mawha. Ia so uma, ia mataimi uma. Le wau tau vai le televave o le tātou Facebook. Nga ona tu ifo a whangsea i uma ai wala au malitanga tele Amerika i le taimi ana mai maupea na o mati. No tau loa i foilea, e te lele me le whatelteli mai whafo. Pe a lava tātou me ne tau nāti. E ma whai na tātou whai. I le tūlanga e lava i le mea o leo whatūlanga le tātou malo, le si e tātou la fau le tātou o loa e au inatu whafo. Export Authority. Le la ua una i mua i tātou talo ufi, whai koko popo, me umana. Salo se aso le masin fau e fau el tātou whale e te o loa i tātou officiale i. Ia, alfa whaile le ngā taifale la lea, ia, o le whatua tātou tau amata. O te tāofi tātou o mua se i lava mua tau mawha le tunu. Lava le lei, i me tani ele sua al tātou atunu, ma ngafa tau li maina. Ia, tātou tiro ma maolo le mo le sila sama. Ia, alfa tau atu mo maketi fafo. Ia, alofangia le tua le nei aso ma le tātou fasoa. Me se foi tau rumbanga o le tātou a moe nei aso ina ia ururu matafo lau. I au tau ai whina ngalo, o tau pa ia o tātou sui anu umasui tina. Ina ia maua le anganga o le ngā lue whātasi. Lau whātali mai le ripoti o le awatu. O a umamana onga ma mea uma o le tātou mawhtanga. Ina ia o iloa uma i tātou nu umane. O te whia marama po le ane mele leila i tono o loo whianga. O a fwoi whaafitau le mwhai nafso soni tu el tātou malo.
Keith, I would like to welcome you once again to the Big Garden of Savai. And I believe you have seen the present today of Pulenu'us and Suitina. It's a token of supporting our ministry initiative for the protections of our ocean regarding our nurseries around. So I thank you once again. Please convey our appreciation, and also thankful to FAO internationally, and also Mr. Yao for the continued support of FAO in Samoa. May God bless you, and hope that you will be able to liaise more and express more of your expertise regarding our seminar today. So thank you very much. Ja, so voor my Manuel Esther. Ito may pat kenai. Ya mulai lang ang faktai man pa maloi. Sound luang ang matangofie na ofionga ista. Salfo lewa. To se matupal pala. Wale sound luang ang matangofie pa ia o saunei. Ya ua manatu foi la ua manino au fala ele fa fonga. Dan ton foi fa moi wa no fale ya sa tu yama ayu finangalo le anu tonu male anu moni. Ia o lelei a potonga. Malo whaftai whalai au, whaftai whamalosi. Ia whaftai whoile moe manatunatu pe o ta maloa i whasto ota. Ia e manatunatu manga whakawhai me lelei. Ia walu tanga ruenga a whamoe a wale atunu malona manuia. Ia na mātou titalo, tau ia nei ang lelei le tua lau whionga. Mō pēa le tō whale atua. Ia mō pēa le whingalo. Ia wale tau e wina o tātou mtanga ruenga. O le paenga soai peo na iai tātou Polokalame, ia o le saunuanga a le sui mai le FAO. So I will now call upon Mr. Chefley Kinchi for your FAO remarks. Mr. Chefley. Yes, morning all, and so yes, it's not my first time to Savai, and it's not my first time to Samoa, because I used to live here many years ago, from 2008 to 2010. But at that time, I was the coastal management advisor with SPREP. So we were doing projects back then as well. So I apologize, I will have to speak English because I am not fluent in Samoa. Yeah, that's okay, just to be polite. So yes, I would just like to thank all of you people for coming today, because you are the community, you are the interface between the environment and your own community members and the government. So thank you for the minister, the associate minister, and all the MAF staff that are here today as well, because it's all a team effort to make this CBFM project what it is and what it can do. So initially I will start with the minister mentioned Ms. Zongjun Yao, who is the sub-regional coordinator. So she also expresses her thanks to you, all of you, and to MAF for the processes and the implementation of this CBFM program. And the CBFM program is important because it's about managing your marine resources for your food security and for your sustainable livelihood. So it's a process that is not new, really. When you think about CBFM, you may hear this thing coming from MAF and from FAO, but the reality is that you have been practicing community-based fisheries management forever, ever since your ancestors first came here. And even with the coming of the light and all that sort of stuff, and with the Bible,
Genesis gives us dominion over our environment, but it also implores us that we care for our environment. So CBFM is not a new thing, and it's good that you have embraced it. So I won't go too much into different things. Last year there was the International Year of Artisanal Fisheries and Aquaculture, which is again what you are. And their slogan was small in size but big in nature. So the things that you do at your little place grow to be big things in overall. So there is actually a song called From Little Things, Big Things Grow. So I think from your work that you've done with the CBFM program, we'll see fruit into the future. So there's been several activities. I won't go into all of them because the main one that is important for you is the training and the awareness that has come to support you in your CBFM efforts through MAP and through FAO. So it will be interesting after these morning tea when we start to see your presentations about what you have been doing. So that is of big interest, because what I'm impressed about this program is that it has been able to reach many, many villages. And so it's a comprehensive program, so things. So I will not talk for much more longer. So basically FAO thanks you, MAP, and the government of Samoa, and FAO hopes that the relationship, the partnerships, the mutual support and respect continues into the future. This may be the end of this round of projects, but you need to talk to MAP and then decide if you want to continue in other activities. And basically that's all from me. So I just say, yes, again, God bless you all, and thank you, Polataivao. Chef, thank you, Mr. Chef, for your kind words and your FAO message. Again, we greatly appreciate your contribution and your presence here today. After Chelava and God bless. So, Tatau Polokalame le aso ai pe na yai Tatau pepa le pasolonga le ngaluenga ia o Tatau yai le taimi o le taumawhangati ia pe awha pe ua tapenaina. Ia ai le ia hai atu le taumawhangati e mena o mia si Tatau wata tu whatasi ia whatasi ai ma lato nei ia o na ano i le taumaftanga e wala o toi e me ia awhia mai ia se kua se ata e whamawina ili ni aso. Tai. Smile. Faigafaiva.